Kalum Karbi Anglong. Pini do ke alo Karbi Anglong pen kachethangnei Lunkan Apuru mate Set Production YouTube channel. Labangso channel along ilitum aji dingkluilo alunkan arjan kechonghong. Alunkan arjan amen ke lalo Ekopai. Labangso lunkan arjan release pon iklo, lasi pini ke labangso lunkan arjan aphuthak le full detail lang isi nang. To tangte a video le start iklo nang. Labangso alam arjan along chepajan atum ke lahei henlo. Non nang chethangklong mate chepajan thengnei actress alangli amen ke Sami Malin Tissopi. Lapen labangso lunkan arjan along chepajan abangphu mate actor amen ke lalo Jirsong Taro. Lapen arji kemenei actress alangli amen ke Sami Lily Rongpharpi. Alangliphan sitame ilitum labangso lunkan arjan along alangli chepajan the iklongji. Ekopai labangso alunjir kelun ke lahei henlo. Non nang chethangklong Assamese singer mate arji kemenei alunsepi alangli amen ke Priyanka Barali. Lapen ilitum Karbi Anglong pen ove kimi pen asi kejumenei alunsepo alangli amen ke Thare Sonjit Ronghang. Alangtum si labangso alunjir ke kelun ik atumlo. Ekopai labangso alunjir aphan lyrics mate tune ketok ik abangphu amen ke lalo Thare Sonjit Ronghang. Labangso lunkan arjan aphan direction kepidun abangphu amen ke lalo Jorson Bey. Lapen labangso lunkan arjan aphan mohor kenemdun abangphu amen ke lalo Basista Hanse. Lapen labangso lunkan arjan aphan arji kemedun abangpi amen ke lalo Ambika Teronpi. Lapen producer abangpi amen ke lalo Prima Teronpi. Nangtum labangso lunkan arjan mate video album nangtum lang-ikji pulote official Set Production YouTube channel alongsi labangso lunkan arjan lang-ik longpo. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non nang chethangklong a video hai mate actor actress video lang-ik verete, nangtum handshake channel official subscribe iknon, lapen like tang pidun iknon, lapen comment nangtok nang chini iknon. Pini video kelang si kangtonlo, kurvangthu.